Takulandirani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa mmene muganizira. Mutu 23. Luso lakuyenda pamadzi. Chimodzi mwa zochitika zachilendo kwambiri zomwe zinachitika kwa ophunzira a Yesu chinachitika usiku wina wa mdima pa nyanja ya Galileya. Pamene adakhala poyera komanso wopanda chochita m'ngalawamo, adaona mkati mwa mdimawo chithunzithunzi chodabwitsa chikubwera kwa iwo mwachionekere, chikuyenda pamwamba pa madzi. Kulira kwawo kochititsa mantha kunawatsimikizira kuti munthu wochititsa manthayo sanali wina koma Yesu, ndipo manthawo analowedwa m'malo ndi mantha. Zimene zinachitika pambuyo pake nzovuta kuti ndimvetse. Ndi zovuta kusatira machitidwe a malingaliro a Simoni Petro. Sindingathe kuziyika ndekha mu nsapato zake ndi kuziona ndekha ndi kuchita zomwe adapempha. Koma zolemberazo ndi zomveka. Atamva kuti anali Khristu, nthawi yomweyo anafuwula kuti, "Ambuye, ngati ndinudi, ndiwuze ndibwere kwa inu pamadzi." Mateyu 14:28. Petro sanapemphe zimenezi n'cholinga choti chikhulupiriro chake chilimbe. Mawu a pempho lake amapangitsa kukhala ngati akunena kuti, "Sindikudziwa kuti ndinu, koma ngati ndinu, ndiwuze ndibwere, ndipo ndibwera." Ngati Petro sanadziwe bwino munthu amene anali m'madzimo, kodi akanalimba mtima kutuluka m'ngalawamo? Sindikuganiza choncho. Anadziwa kuti anali Yesu, ndipo n'chifukwa chake anapereka pempho lakelo. Chovuta kwambiri kumvetsetsa ndi chakuti cholinga chake pofunsa funsoli chinali chiyani. Kodi n'chifukwa chakuti ankangofuna kuti azisangalala kuyenda pamadzi? Kodi anali kuganiza za nkhani yayikulu imene akanati akawuze azukulu ake? Kodi n'chifukwa chiyani ankafunitsitsa kukumana ndi Yesu moti analephera kumudikira mpaka atakwera ngalawa? Palibe lililonse mwa malingaliro amenewa limene lili la nzeru. Koma chotsimikizirika nchakuti Yesu nthawi yomweyo analankhula mawu amodzi. Mosachedwetsa anati, "Come." Yankho la Yesu ndi lodabwitsa monga momwe Petro anapempha, koma sizinali zosiyana ndi momwe iye anachitira. Sipanakhalepo nthawi pamene iye anakana pempho la munthu aliyense mosasamala kanthu kuti linali losayenera kapena losatheka bwanji. Mwachitsanzo, atapemphedwa kuti asandutse madzi kukhala vinyo ku Kana wa Galileya, anamvera ngakhale pamene zinaoneka kuti nzosemphana ndi zolinga zake. Panalibe chifukwa choonekeratu chomvera pempho la Petro. Kupanda kutero, zikuoneka kuti Petro ankangofuna kuzisangalatsa kapena kuzionetsera kwa ophunzira ena. Kaya chifukwa chake nchiyani Yesu anamuwuza kuti abwere, ndipo nthawi yomweyo Petro anatuluka m'ngalawamo nkuyamba kuyenda pamadzi. Zinali zosavuta ngati kupuma. Petro anali asanaphunzirepo chiphunzitso ndi machitidwe oyenda pamadzi. Iye anali asanaphunzitsepo kuyenda mopepuka. Anali asanakambiranepo za maganizo ndi mzimu wauzimu kapena ziyeneretso zakuthupi zofunika kuyenda bwino m'madzi. Maso ake anali pa Yesu, ndipo pa mphamvu ya mawu amodziwo olankhulidwa ndi milomo yosanama kapena kulephera, anatuluka m'ngalawamo ali ndi mtendere wangwiro ndi chidaliro. Palibe munthu amene angathe kufotokoza makina a zomwe zinachitika. Nkopanda ntchito ngakhale kuganiza za izo, nkutheka kuti mwadzidzidzi nyanjayo inalimba ngati mwala, kapena Petro anakhala wopepuka ngati chibaluni chodzaza ndi helium. Mwina mwake palibe chimodzi mwa zosankhazi chomwe chili cholondola. Koma choonadi chenicheni cha nkhaniyi chinali chakuti iye anachitapo kanthu kena kamene sikanali kotheka, ndipo iye anali kuchita izo popanda khama. Kodi chinsinsi chakuyenda bwino kwa Petro usiku umenewo chinali chiyani kwa nthawi yonseyi? Kodi ndi zinthu ziti zofunika kwambiri kuti kuyenda pamadzi kuyende bwino ndi kusamalidwa? Choyamba panali mawu a Yesu. Liwu limodzi limenelo, "Idza," linachirikizidwa ndi uphompho wa moyo umene munalibe mthunzi wachinyengo, wopanda kusinthasintha
kapena mthunzi wakutembenuka. Zinalankhulidwa ndi milomo yomwe sinanamepo kapena kumachita nthabwala zopanda pake. Panalibe kukayikira kuti mawuwo anali ndi chidindi cha choonadi chosalakwa ndi ulamuliro. Kachiwiri, panali kupezeka ndi mphamvu ya Khristu. Mwa Iye munali mphamvu imene sinalephera kuchita ngakhale ntchito zooneka ngati zosatheka, ngakhale kuukitsa akufa. Mwa Iye munali chitsimikizo chakusalephera ndi mphamvu zonse. Chachitatu, panali chikhulupiriro cha Petro. Sikunali kulimba mtima komwe kunapangitsa Petro kutuluka m'ngalawamo ali ndi chidaliro chonse kuti ayenda pamadzi. Sikunali kukayikira chabe kapena chiyembekezo kapena lingaliro lakuti kukhoza kutero. Ndi maso ake pa Yesu panalibe funso m'maganizo mwake ponena chimene chidzachitike pa mapazi ake atakhudza pamwamba pamadzi. Atazipeza kuyenda pamadzi sanadabwe ngakhale pang'ono. Iye anali atadziwa ndendende zomwe zikanazachitika, ndipo ndicho chifukwa chake anatuluka wopanda jeketi lodzitetezera, wopanda chingwe cholumikizira, ndipo osafunsa aliyense wa ophunzira ena kuti ayimirire akagwa mwadzidzidzi. Mwina sitingadziwe zimene Petro ndi Yesu ankaganiza usiku umenewo, koma tingakhale otsimikizika kuti chozizwitsa chimenechi chalembedwa ndi kusungidwa kuti tiphunzirepo mfundo zofunika kwambiri. Ndani akudziwa mwina n'chifukwa chake Yesu anavomera pempho la Petro. Yesu anachita zozizwitsa zambiri pamene anali pano, ndipo ngakhale kuti sizinalembedwe zonse, chilichonse cha zimene Baibulo limanena tingapeze choonadi chofunika kwambiri ndi mfundo za makhalidwe abwino zimene zili ndi maphunziro amphamvu oti tiziphunzitsa ponena za moyo wa Chikhristu ndi mmene umakhalira. Mu Roma 1:16 Mtumwi Paulo akutiwuza kuti, pakuti sindichita manyazi ndi uthenga wabwino wa Khristu, pakuti uli mphamvu ya Mulungu yakupulumutsa yense wakukhulupirira, kwa Myuda ndi Mhelene. Aroma 1:16. Muzotsutsa za Yesu izi, nthawi zambiri timaona mphamvu ya Mulungu ikugwiritsidwa ntchito pakubwezeretsa thupi. Paulo akunena kuti uthenga wabwino ndi mphamvu yomweyo, koma umagwiritsidwa ntchito ku chipulumutso. Zochitika zonsezi ndi mphamvu ya Mulungu. Palibe kusiyana njira imene machiritso amagwiritsidwira ntchito zochitika zonse ziwirizoko. Kokha kuti zochitika zina thupi limakhuzidwa ndi amene lina mzimu, maganizo zimakhuzidwanso. N'chifukwa chiyani tiyenera kukhulupirira kuti chinthu chovuta kwambiri kwa Mulungu kuchiritsa mzimu nkuposa kuchiritsa thupi? Zona zake nzakuti zozizwitsa za Yesu nzozala ndi maphunziro amene tikamvetsetsa bwino adzatithandiza kumvetsetsa mfundo zofunika kwambiri pa machiritso amoyo. Choncho tiye tione maphunziro amene tingatole pa zachilendo zimene Petro anakwanitsa. Phunziro lodziwikiratu ndi loti moyo wopambana wa Chikhristu suli wovuta. Sikovuta kuposa kuyenda pamadzi. Ntchito zonse ziwirizi ndithudi sizingathe mwa umunthu. Palibe kufunisisa, kusamala, kuzipereka kapena kulimbika kuphunzira kungathandize munthu kuchita ntchito iliyonse kwa sekondi imodzi yokha. Kunena mwa umunthu nzosatheka, komabe onse akuyembekezera chinthu chimodzi chokha, ndicho chikhulupiriro cha munthu amene amangokhulupirira mawu a Mulungu. Chikhulupiriro m'mawu amenewo chimapangitsa zosatheka kuti zitheke. Phunziro lina limene tikuphunzira ndi lakuti kukwaniritsidwa kwa ntchitoyo ndi ntchito ya Khristu konse. Kodi Petro anachita chiyani kuti athandize Khristu? Kodi iye anachita chiyani kuti akonzeseretse chodzidzitsacho? Anachita chiyani kuti akonzekere kuchita zosatheka? Yankho ndi lakuti sanachite chilichonse. Zonse zimene anachita ndi kukhulupirira mawu a Khristu, ndizo zonse. Atakhulupirira mawu amenewo, anatuluka m'ngalawamo nkupita ku dziko la zinthu zosatheka. Ntchito inali ya Khristu, kukonzekera kunali kwa Khristu. Iye anasamalira zovuta zakuthupi. Zonse zimene Petro anachita zinali kukhulupirira mwa iye ndi mawu ake.
Kodi njira yogonjesera uchimo ndi kukhala m'moyo wa chigonjetso ili yosiyana? Kodi timathandiza Khristu? Kodi tingachite chilichonse kuti ntchitoyi ikhale yosavuta? Ayi, chomwe tiyenera kuchita ndi kukhulupirira Mulungu kuti wakwaniritsa chipulumutso chathu, kuyeretsedwa kwathu, chilungamo chathu mwa Yesu Khristu. Phunziro linanso lomwe lili lofunika kwambiri ndi phunziro lakufunika kuyika maganizo athu. Kuyenda pamadzi sichinali chochitika chomwe chidachitika ndi kudusa mu mphindi imodzi. Inafunika kukonzedwa, osati kwa kamphindi kokha koma kwa masitepe ambiri m'nyengo ya nthawi. Petro anayamba bwino koma sankayika maganizo ake pa nkhaniyi. Ngati ulendo wake unali wautali mamayilosi 10,000 ndipo unamutengera chaka chimodzi, kodi zinafunika zosiyana ndi zimene zinkachitika poyamba paja? Kodi kuyenda kunali kosiyana bwanji ndi kuyambirira? Panalibe kusiyana pang'ono. Njira yomweyi yomwe adayambira ndi njira yomwe adapitirira. Kodi ulendowo unakhala wovuta? Kodi panali nthawi imene ankafunika kuyika maganizo ake onse pa zimene anali kuchita, pamene anayenera kuganiza za maluso a ntchitoyo? Ayi ndithu, chomwe anayenera kuchita chinali kungoyang'ana Yesu ndi kunyalanyaza zododomesa zonse. Pa ubwenzi umenewo Petro anachita zosatheka, mu ubale umene adasunga zosatheka. Iye analephera kokha pamene iye anachotsa maso ake pa Khristu. Kodi ndi chimodzimodzi kuyenda kwa Chikhristu? Nzochititsa chidwi kuti ulendo wa Chikhristu nthawi zambiri umafanizidwa ndi kuyenda m'Baibulo. Timalangizidwa kuyenda mu Mzimu, kupitiriza kuyenda mwa Ambuye Yesu monga tinamulandira ndi zina zotero. Chosimikizika ndi kukhalabe ndi kuzindikira koyamba kuja, chidwi choyambirira chija. Tikakhala ndi chikhulupiriro mwa Khristu, tapeza njira yokhayo yomwe ikufunika komanso yomwe ikufunika kuti tilandire madalitso onse a Mulungu. Phunziro lachinayi lofunika kwambiri ndi phunziro lakufunika kupewa zododomesa. Izi sizingatheke kusindika. Pamene Petro anayenda pamadzi, iye anali kwenikweni munthu wauzimu. Iye anachita zimene anthu sangathe kuchita. Ndi maso pa Khristu adalowa m'dziko la uzimu ndi kugwiritsa ntchito mphamvu za dziko lomwe likubwera. Koma panali zododomesa zingapo zomwe zinatsutsana ndi Khristu kwa Petro usiku umenewo. Panali ukulu wa mphepo ndi mafunde ochititsa chidwi. B. Panali mantha amkuntho. C. M'ngalawamo munali ophunzira osilira ndi ochita mantha. D. Panali kulingalira za nkhani zomwe amayenera kukauza zidzukulu zake. Ntchito yake yokha inali kuyang'ana maso ake. Sanafunikire kuphunzira thanthwe ndi machitidwe woyenda m'madzi. Chomwe anayenera kuchita chinali kuyang'ana pa Yesu ndi kunyalanyaza zododomesa. Koma pamaso pa zonse zomwe zinkachitika, izi zinali zovuta ndipo zomwe adalephera kukwaniritsa bwino. Analola kuti chidwi chake chichoke kwa Khristu ndipo nthawi yomweyo anamira m'madzi. Izi ndi zomwe tikukumana nazo masiku ano. Palibe chimene chingatigonjetse, sitidzachimwa, sitidzagonjetsedwa ndi ndani. Tingachite zimenezi mosavuta monga mmene Petro anayendera pamadzi. Mkhalidwe okhawo ndikuti tiyang'ane pa Khristu ndi mawu ake mwachikhulupiriro, ndikuti maso athu ayang'ane pa Iye. Kawirikawiri funso limabuka ponena za mmene Khristu angagonjetsere uchimo kotheratu. Funso lilileni ndi lakuti zingatheke bwanji ngati tili ndi chikhulupiriro mwa Khristu ndi mawu ake. Palibe kulephera mwa Khristu koma mwa munthu. Tikamadalira Iye, Iye adzachita ntchito ndipo adzayichita mwangwiro. Tili ndi chinthu chimodzi chokha choti tichite, ndicho kuti tisachotse maso athu pa Iye. Apo ayi pali ngozi yathu yayikulu. Choncho tiye tisamalire, mosasamala kanthu za mapiri amafunde, mosasamala kanthu za zododomesa zochititsa mantha, mosasamala kanthu za mmene anthu angatisililire ndi kutiyamikirira.
mosasamala kanthu za mmene Satana ayesera kulowerera maganizo opanda pake m'maganizo mwathu. Tisalole kuti zododomesa zititchinge. Iye ndiye chiyembekezo chathu, Iye ndiye moyo wathu, Iye ndiye chilichonse chathu. Kukhulupirira izi ndi kukhala nazo ndiye chitetezo chathu chokha. Mulungu atithandize kuti tiphunzire luso loyenda pamadzi. Ngati sitidziwa mmene tingachitire zimenezi, nzokayikitsa kuti tidzaphunzira mmene tingagonjetsere uchimo.